Haut da wëlle mer e weideren Deel vun dem Documentaire iwwert d'Minne vun der Terre Rouge an d'Aarbecht vun de Mineure weisen. An zwar geet et haut ëm d'Aluede vun de Waggonen, Concassage an och de Transport vun der Minette. Dobäi huet déi elektresch Schmuelspuerbunn eng prioritär Roll gespillt. Am Juli 97, no 140 Joer Äerzofbau am Lëtzebuerg-Lothrenger Raum, wor et dunn definitiv eriwwer. An Double oder Triple Traction hunn déi kleng elektresch Maschinnen bis zu 12 Waggonen mat engem Gesamtgewiicht vun 440 Tonne gepackt. Eng Ramm mat 3 Maschinnen vum Typ SW, Schneider-Westinghouse, koum lues erugeschlach. Dës Maschinnen haten zwee Motoe vu jee 160 Päerd, zesumme stongen also 960 Päerd zur Dispositioun. D'Spuerwäit vun der Arbed hirer Schmuelspuerbunn wor 70 Zentimeter, also knapps d'Halschent vun der Normalspuer. Am Catenaire woren 500 Volt Gläichstrom. Vu wäitem huet sech déi nächst Ramm ugekënnegt. Si gouf gezunn vun zwou Maschinne vum Typ Alstom, och nach Krokodil genannt. Dës staark Maschinnen hate 4 Motoren vu jee 150 Päerd, dat wore 600 Päerd pro Maschinn. D'Minièresbunn hat hiren eegenen Atelier. Dee wor zwar net esou grouss wéi dee vun den Jumboen, mee fir kleng bis mëttelgrouss Reparaturen an den deeglechen Entretien gong et duer. Mat 320 Tonne Minett am Réck goung et dunn um 16 Kilometer laange Schinnewee Richtung Lëtzebuerg an d'Hiel, deem drëtten a wichtegsten Agank vun der Mine des Terres Rouges. Donc euh, nos locomotives sont équipées de deux sécurités. Une première sécurité dite de l'homme mort. Le pied est maintenu donc sur une pédale. Une deuxième sécurité, la vigilance. Toutes les 45 secondes environ, Le machiniste est obligé d'appuyer sur sa vigilance. S'il n'appuie pas sur la vigilance, le convoi s'arrête systématiquement. An der Hiehl ukomm, goufen d'Waggonen lues vun engem vollautomatesche Ravanceur an de Briecher Heinzebierg gedréckt an do vun engem Culbuteur entlueden. Hei gesitt Dir, wéi dat fonctionnéiert huet. Déi ganz Anlag ass vollautomatesch gelaf a gouf vun dësem Posten aus gesteiert. D'Ausluede vun de Waggonen, de Concassage vun der Minette an den Transport iwwer Förderband op de Belval, alles gouf mat Televisiounskameraen iwwerwaacht. Wor d'Minettsram entluet, dann gongen d'Bidden, d'Bennen oder d'Talboen, wéi dës Waggonen och nach vun de Mineur genannt goufen, gläich nees zeréck an d'Minn. D'elektresch Minièresbunn wor déi lescht Schmuelspurbunn am aktive Betrib zu Lëtzebuerg. En Transportmëttel, deen zur Minn gehéiert huet wéi d'Salz an d'Zopp. Mat der Schléissung vun der Minn geet och e wichtegt Kapitel vum Lëtzebuerger Eisebunnswiesen zu Enn. 1989 huet d'Mine des Terres Rouges nach 3,5 Milliounen Tonne Minett produzéiert. 1997 woren et nach just 500.000 Tonnen. An 376 Milliounen Tonnen zënter datt d'Minn besteet. Ouni Héichuewe brauch een och keng Minett méi. An den 28 Juli 1997 huet déi lescht Minettsram an der Hiel d'Mine des Terres Rouges verlooss. An dat wor et dann. 140 Joer Äerzofbau am lëtzebuergesch-lothréngesche Raum wore mat dësem Dag definitiv eriwwer.